¿Cómo les va? Bienvenidos. Otra vez más estamos aquí en su pantalla para hablar de nuestros problemas de salud, porque seguimos trabajando aún en temporada de verano para su salud. Una salud que a veces nuestra familia nos dice, che, ¿por qué no te haces ver? Porque la verdad roncas y mucho. ¿Qué es el ronquido? Bueno, el ronquido es una vibración de las estructuras blandas de la boca y se da principalmente cuando tenemos una obstrucción de la vía aérea superior. Esa obstrucción puede ser a nivel de la nariz, a nivel de la rinofaringe, orofaringe o hipofaringe, que son las diferentes partes de la faringe hasta llegar a la laringe, que de ahí se va a los bronquios y a los pulmones. Cuando esa obstrucción nasal es producida en la nariz, rinofaringe y orofaringe, el tratamiento médico o quirúrgico son fáciles o son bastante frecuentes de realizar. Y podemos solucionar ese ronquido sin ningún tipo de inconvenientes. El problema es cuando ese ronquido es producido por la hipofaringe, que tenemos una estructura que a lo mejor la luz no es tan importante y si tiene alguna obstrucción es difícil de solucionar. Sin embargo, tiene solución. Bien. Por lo cual, si tienen ronquido y apneas del sueño, sería muy importante diagnosticar si es un problema obstructivo de la vía superior y solucionarlo, o con tratamiento médico o con tratamiento quirúrgico. Hoy tenemos tratamientos quirúrgicos con láser que realmente tienen muy buenos resultados a nivel de la nariz, de la rinofaringe, orofaringe y en muchos casos también en la hipofaringe.